Capek. Jangan. Iyo, Pak, ini dari si, Awak bendahara lah situ. Jadi, 15 tu, pemuda-pemuda situ dari mana-mana aja tu. Ini 55, saya sudah dari itu, dari Sangka tu, main gila. Itu jadi, apa namanya, Latihan silat bela diri. Marti Suta, acara apa tu? Gelap apa? Gelap apaan? Latihan silat nih, latihan silat. Ang, musuh itu tidak tahu kapan datangnya. Dulu lah, wakatu baru buka, situ kota kemana cari pipis ketek, lah. Baru payah. Kan di laman caliak, mungkin kan dia ndak ado festival kini, semenjak ado pertandingan festival. Ah, iko teknik belajar silek Minang. Mainnya dalam kalam, dalam gelap. Cia, tu sia tu, Cia? Iyo, jadi si apo, si Rapi. oke, satu kali, leh, apa, sudah. Nah, latihan lah. Itu baru-baru itu lo. Baru lah lama orang kata kayak itu. Amin. Itu latihnya kira apa? Iya. Sibuk kan. Anak lain sibuk, ya. Latihnya sibuk. Sampai lah, main. Terus lah, dia malah jatuh. Bisa dikembang tu. Ah, rehat sejenak dulu. Ni latihan teknik dasar untuk pencak silat tradisi Minang. Kama Mak lai? Lah, lah, je lah, Kak. Ah, Mak lai. Kageh nak, Mak, pulang. Sebelah ada kata. Eh, main lagi. Kau cigok lah kami. Cigok-cigok awak lah, tapi jadi cigok. Silo-silo lah kami. Ya, Kak. Ade, Mak, deh. Bobi Putra Utama, latihan silek. Latihan silek. Silek tradisi Minang. Oke, saja. Tuh. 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 Ado nan karajo silek nak? Ko siap tanggal 17 April, kurang bacakak banyak mah. Di Sinapah Paliang, Bobi. Kalau nak nio baraja, kamarilah. Sinapah Paliang. Di Sinapah Paliang, Kelurahan Sinapah Paliang, Kota Solok. Ah, ko guru awak siko. Ko guru gadang siko. Ko guru awak, ah. Jadi kini salasai pemilu ko, jadi kok dapek kito mempersiapkan diri, ma tahu bisuak terjadi keributan. Awak ndak ado bekal untuk membentengi diri awak. Ko tibo nyo mangaduah ko. Inyiak balang tibo, inyiak balang. Harimau. Tibo harimau mangaduah. Siko sasaran silek Simpie Kota Solok. Ha, ko paja kaciak, ko santiang silek ko, ko. Ko. Ko santiang silek ko. Live. Kelurahan Senapah Piliang. Kelurahan Senapah Piliang. Kebetulan kini agak sepi, Bobi. Ado dunsanak guru tadi kemalangan, jadi anggota anak murid silek Sinpia Kota Solok ni ndak bara tibo, sebagian pai manyanguak, nah, yang sebagian masih dalam perjalanan menuju ka siko. Di kawan-kawan dunsanak nan di Kota Solok, nan hobi basilek, marilah kito silaturahmi ka sasaran silek Sinpia Kota Solok. Kami nanti, kami tunggu kehadiran dunsanak. Tu guru gadang. Bobi, di ma sasaran silek yo? Iyo, Pak. Dakek SMP 4, Senapah Piliang. SMP 4, Kota Solok. Lai hobi, hobi silek. Ah, mantap, mantap. Oke, oke, ndak baa tu doh. Sip. Bobi di ma tingga? Di ma Bobi tingga? Oh, dakek KTK ko sabalah ko nyo mah. Dah kamari dah, tunggu siko ah. Dakek ma KTK tu. Sasaran silek do ciek situ mah. Sasaran silek Karambia Gading di KTK tu. Lagi panek lagi. Angek. Ah, ko guru gadang tibo. Di Tabu. Sasaran silek di Tabu. Silaksu, ado situ nah, Silaksu. Sasaran Silaksu. Ah, tunggu kini siko deh. Marilah. Jadi, silek ko sangaik paralu untuak awak, dunsanak. Kalau indak awak yang ka malestarikan, sia lai? Kini silek ko lah ampia punah. Ah, iyo bana lah, Bob. Baok goreng mari deh. Ah, tu guru gadang. Guru gadang silek Sinpia. Pak. Sat, Pak. Eh, jalan. Dah. Pak. Ah, sikit lah. Apo? Pak, Pak. Ah, kain saruang dah, nak buek tu lah dah. Kain saruang patang tu lah banyak cabiak, tapilin-pilin patang, Pak. Dibali nan baru muah, Pak. Agak lamak main dengan saruang saketek. Pak, tampak lai ndak ngecewakan, Pak? Ndak lai. Cuma sudah talamak lah. Iyo, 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 iyo. Tapi, Pak, petua apak kami pakai nah. Hah? Ah, iyo. Petua apak kami pakai nah. Kaji itu digantuang. Ah, digantuang memang kok lamak kan. Ya, sudah lamak. Ma kawan nak tibo? Kami dari pulang rumah sakik ndak, Pak. Oh. Mancaliak ibu. Siap, pokok lain cak badan. Entah berapa? Dua. Nah, nah. Ya. Latihan tadi. Ya, itu ya. Nah, itu. Ya, wah. Wak kan ndak tanding adu tu. Itu tanding pasang-pasang. Tanding adu tu sikit-sikit udah jadi ndak. Ndak ka cakap. Iyo, iyo. Apo guno sasak, baru guno, Pak, ah? Ah, iyo. Cakak tu hari, bawa se kayu ni mudiak. Persiapan tu bisuak. Istirahat apa? Boleh, santai aja, boleh. Boleh, ada yang support tu ni. Bantingan tu, apo? Anak-anak, bantingan aja, bantingan. Ya. Kok semakin malam main sana, semakin seru. Ko jam 2 malam kito main jo inyiak lai. Nak pesan, nak sia nan ndak picayo, Silek Minang ko main jo harimau, ah, tunggulah jam 2 lai malam. Tu main jo harimau. Tu inyiak. Oh, iyo, iyo, pakai apo? Iyo, oke, oke, oke. Yo lah. Oke, oke, itu pakai 200.000. Ado pado monyet, siapo nan tantu, yo? Kok ndak, urang kan ndak tantu, yo, awak dalam. Sampai jam 9 lah. Tu, itu lagi ado 550, jadi ndak tambahan tu. Tu, jalan, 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 jalan. Ka tagak bumi tu kan. Ayo, jalan, jalan. Urang tu, urang tu, urang tu. Urang kopi-kopi kan, jalan jauh, boleh. Kalau jalan naik Honda. Honda. Lah, lain, kawan banyak, banyak namonyo. Pado sahari maojek tu, tantu dapek 200 je. Kok 2 jam pakai tu je. Angek ado cipeh lah. Jangan badut dah. Iyo, iyo, iyo. Biasa tu bali susu anak, lamo tu. Kalau ndak ado ni. 250 nanti bapikia. Mau tambah lagi kan 200 kali. Berarti kan lain lah. Nah, itulah taruih dari Kak. Tadi, Pak, deh. Pak, sudah, minggu baru satu nang Bagini, nak tantu, Iyo, Pak. Kalau sadai ko, ah. Kan dipikia, nah. Oh, gadang alek, ah, Pak. Ya. Pikia ko banyak. Namuah diwakilkan elek ko tu, Pak. Ah, sudah. Ko nak kalau kira, nak. Iyo, itu tadi tu kawannya tu satu je. Yo. Ah, ajak lah. Tapi satu je lah. Itu mah cewek, betul lah cewek. Lapang lah. Mana kan? Mana kan? Iya, kan ada satu isu gitu lah, bisa. Tapi di channel mantan tu. Nah, kalau lah lamo, pailah. Pai santa. Nah, mau buka kalau minggu ni, Kak? Ni, Pak. Pailah santa. Nyo arisan bisuak di ma? Di Gawat, eh, di Gerombagan nak? Gerombagan, dakek rumah si Pon nak. Ikuiklah siap, di samo de, tu lah pernah pai tu nak. Itu tu tampak main kawan-kawan kan, saya caliak kan. Betul. Dan nampak kawan-kawan. Ah, tu guru tuo silek tu. Ah, balau karajo di KPU mungkin karano dak lelah, ndak sempat maaja adiak-adiak malam kini. Ah, balau sabagai guru tuo silek yang manurunkan kaji. Ah, ni kito ulang baliak latihan agak samantaro. Ah, ko langkah ampek namo sanak. Ah, tu gelek namo. Ah, kalau mereka gasiang. Ah, nyo basilek ko raso nan paralu. Raso. Raso kaki kawan ka sampai lah tibo raso dewan. Memang itu prasarana itu sebenarnya. Itu dasarnya. Langkah ampek. Itu dasarnya jadi langkah ampek. Ada kaki yang gila gitu. Nah, cuma itu kalau lawan main.